California rong sopi Monterey Park arlo ke kana di malong inut pang thek thek thea bang phu hele ke abamat bang ke batum thilot lopusi police atum ningje kithi anparta kaprek bang ke batum arenga hu sonanglo lapen hele ke avek abang ka jui pusi police abang ningje rong sopi long ningkan kimia cheklo katalon pura penang suri bagaratum aprang kachingrum do hele ke ab ado ke dovek amone raphan kidnap kang nang je phan Los Angeles County Sheriff Department pen hukum pibonlo hele ke ab birta ke long pen adima long malom so aphi emergency service atum pale dunglo halatak bang ke amone ratum thitang lo pura patini ponsi Captain Andrew Mayer ningje halaso angkang along inurabang fu along machine gun do pu chini si bang ke thom amone ratum abang alang li restaurant along tong se kot pen katsi ing happy kaching kirja phan tham lopusi mek hini pen ke thek dun long lora bang fu bang pherang ke phan che tham kopia theben si hele ke ap kateng kheng ma pa phuthak nonamat klar dagalam chini nelang lapen ado ke dovek amone raphan police atum ritar li bomlo International Desk Report, Karbiang Nongal.